Ripengrang sakantikon rimchaksoa, gitalgipa blog video-na. Da·alde ia jolo mingsinggipa Darok a·dingko nina re·angenga, roramna. Blog ka·jojole re·angna am·enga chinga. Sorokba gital, biapba gital dakaijok, Darok a·ding ingipade. Mingsinga, mingsingbeenga Darok a·dingko. Da·o video-ko joljol niangna. Video namnikgiparangde like, share, subscribe ka·taibojok. Gitalgipa PMGSY rama. Darok a·ding doangenga da·o chinga. Manderang ga·su ga·su nina re·angtoka, manderang donga. Da·oba re·batokengjok mitamrangde. Ramarangde namaijok, ichi wal ka·arangba tip-top ong·aijok. Rama chonanasa. Local rama ong·ani gimin. Saobarang Darok a·dingko nikkujaode nina re·baibojok. Ian Baghmara gita, Rongrasim gita re·bana man·a. Ichi Rewak gitaba man·a, indiba Rewak gitade gari ga·batna man·ja, ja·achisa re·bananga. Bike-kode ra·batna man·aia indiba. Manderang bike sale sale nina re·angtokenga. Ia chini dobana nanga, ian namen nitoa iade biaprangde. Ikoba drain-koba name tariane ikode. Ua nipaibojok. Ia jolni manderangnade namen nambejok iaba. Ian an·chingni baitaba gittimna namen tarijok. Ichi re·rurana gita Baghmaraoni re·bana gita Ronggaisong, Malengma, Rongjak, Rewak, Daburam, Kambaipal, an·senga an·sengja. Nang·ko mai minga? Mai Marakma Sangma? Sangma. Poraiama poraija? Mai class ong·jok? 2. O, name poraibone. Akai. Marakma Sangma? Marak. Poraiama poraija na·ara? Poraia. Mai class ong·jok? 1. O, na·songde sakgnian 1, 2 ong·jokde. Da·ora bachi re·enga? Daribok. Rangchide gue bagan donga. Saoba gue brenagiparangde man·aigen, contact ka·aibo. Mai bagan? Bagan. Namchong bagan. Mai sijok iara? Namchong baganara? Basako? An·sengama? Ian da·ororo mingsinggipa ap. Darok a·ding ingipaona sokbaengjok. Turning-rangba ga·sua. Kle chue taridei. Ia drain-rangba namen tarijok. An·sengjokde biaprangde. Songadamna mat mat. Ikon Darok a·ding, Darok a·ding ineming mingsingenga. Namen nitobebejok. Au, indakpile chuade. Chubatgipaona chinga sokangengjok. Roramenga. Iarangde namen nitokalaijok. Iakode paktangtangchin name tarijok. Iarangde nosto ong·ani dongjawa. Namen nama. Iakon mingsinga Darok a·ding. Ian turning ga·sugipa. Namen nitobejok. Namen an·sengjokde, ia chipakde. Ina nitobejok. Niona nambejok iade. Biaprang an·sengbejok, songadamni kride. Nitobejok. Saoba nikkujaode re·baibojok rorame rona. Chingaba da·al Robibar attam robajok, adita ripengrang baksa. Ino view point tariode namenok. Neng·jokma? Oh, do·ba. A·dingko. Da·ora bachi re·pilgen? Noko, bachipak nokora. Oh, chel·ama chel·ja? Chel·a. Ian Baghmarachini re·bagipa i·chipakde. Ian chubatgipa biapde. Ianonin den·o nangao ka·maona. Namen an·senga, ia chipakba donga. Ka·jajoka, video-koba inon dontongenok. Nisoenggipa sakantikon mitelbejok, biaprangba namen an·sengjok, nitobejok. Na·simangkoba mitelbea, dontongenaha. Bye bye.